flottant, dérivant, sans angoisse pourtant, au-dessus du sol, mais pas tant, lancé dans des couloirs et des portes s'ouvraient des pièces, la lumière, inégale. Si tu te perdais en levant les bras devant toi, les deux, le mouvement s'arrêtait, tu reculais, tu retrouvais le chemin principal. En fait, non, pas un chemin. Il y avait si longtemps. On retrouvait parfois des pièces où déjà venus. On descendait dans des sous-sols. Des gens avaient vécu là. C'était décoré. Il y avait encore du linge dans les armoires, des photographies sur les étagères. Un instrument de musique inutile s'y devient inutile, un instrument de musique que personne n'anime. Flottant, dérivant longtemps. Les nuits surtout, si longues les nuits. Il te suffisait de ces moments du jour, d'un bref sommeil dense comme assommé. Jamais tu n'avais aimé l'activité du jour. Cela s'aiguisait à nouveau dans la nuit, la durée ouverte des nuits. L'ombre t'allégeait. Puis un moment tu partais. C'était des ondes d'une musique très grave. Elles te portaient. Les perceptions trop basses sont réservées au corps. Lui qui t'emportait dans les couloirs. Parfois de larges halls, en général vides. Et si des silhouettes s'occupaient à leurs affaires, ou leur attente, elles étaient bien indifférentes à toi qui passais. Parfois des accélérations, des ressauts. On aurait dit de brusques courants d'air froid. Comme dans les avions, on tombe lourdement au sol, on a peine à se relever. Puis le corps encore à demi agenouillé, main posée au sol, le mouvement reprenait. Tout cela tu le voyais d'en haut. Les fenêtres, et qui vivaient à l'intérieur. Les maisons comme des jouets. Les magasins avec ces camelotes rutilantes. Que se restait-il de désir pour le monde? La nuit s'éventrait. Elle s'allongeait, te tirait indéfiniment. Les yeux ouverts, te disais-tu, mais en était tellement sûr. La nuit, peu importe qu'on ait les yeux ouverts ou fermés pour se déplacer dans les images intérieures. On se concentre sur la poussée, sur le vol, sur la direction. C'est un exercice que tu avais aimé pratiquer, ralentir l'image, la fixer, te tourner sur la gauche. L'effort que ça demande, se tourner à la perpendiculaire dans le rêve, puis examiner ce nouveau décor qui ne t'aurait pas été accessible sinon. La poussée reprenait, t'embarquait de profil. Ou tout de travers, n'importe, comme tu étais, les yeux ouverts, peu d'importance au fond, tu te disais. Les pensées étaient lentes, elles étaient des couleurs ou des nappes. Elles étaient cette musique grave, avec ces inflexions métalliques qui traversaient. Les pensées ne se fixaient pas en mots. Il y aurait eu des mots, tu te serais relevé. Combien de fois relevé dans le noir, descendu pour un peu d'eau, et la lampe rallumée, les calepins numériques ouverts. Ce sont des architectures, des scintillements, des rêves. Sur ta chaise, tu les avais pour de vrai, les yeux ouverts. La musique était maintenant dans la tête. Tu avais tant rêvé et l'imaginais possible encore. De les écrire, elles, les musiques, les nappes, les graves, les inflexions de métal, les scintillements intermittents et ces coups sourds où tout tremble, plutôt que s'acharner au maigre. Les mots, maintenant, voilà comment tu en parlais, ta part du maigre. À tel moment de la dérive toutes les nuits, mais sans que le lieu de la rencontre soit prévisible. Il y avait ce personnage que tu reconnaissais, parfois assis à même le sol, parfois debout, appuyé contre la paroi grise, d'autres fois simplement assis à même le sol. Parfois debout, appuyé contre la paroi grise. D'autres fois simplement qui passaient,
et te tournant le dos. Il fallait beaucoup de silence. Il fallait beaucoup de nuit. Mais alors cela devenait possible. Lentement, il te regardait, et toi tu soutenais son regard. Pas longtemps, les furies intérieures revenaient. C'était un hurlement, du moins le percevais-tu comme une terreur, un déchirement. La terreur nue n'a pas voix. Les vents mauvais t'avaient déjà emporté loin. Les couloirs étaient froids, stériles. Tu savais que cette fois c'en était fini de l'insomnie. Non pas que réglé en dormant, mais réglé parce que plus dormir, plus jamais, en tout cas plus avant le jour, l'éternel recommencement du jour dans la ville sans lumière.